U amek i txeddmem kenwi? Tesɛam lxedma-nwen, vous êtes des enseignants, acu txeddmem? Nekki femme au foyer, xeddmeɣ deg l'association Femmes Actives. Ṣaḥ, mais Massa Louisa, d taselmadt. Enseignante français. U llan wayeḍ am Dalila, am Mass Mulud, xeddmen yid-wen. Kifac, amek txeddmem jar lxedma, jar le travail associatif, amek tɛeddlem lweqt-nwen? On s'organise. D'ailleurs, nxeddem tous les après-midi. Tameddit toujours. De 1h à midi, sept heures trente. Tous les jours. Même des fois les vendredis. Ma par exemple, les enfants ad ɣennin, ad ceḍḥen. On voit, sɛun lmawahib, ffren lmawahib-nsen. On les découvre, nekkni. On les découvre. J'aimerais bien, wacu les guitares, ad d-asen siège-nni la rue Vuillard, parce que numéro de téléphone, ad sen-fkeɣ. C'est 05 55 19 90, non, 05 55 19 50 90. Ah, 50 90. Voilà, 19 50 90. Voilà. La rue Vuillard, en face les Dumia. Tura lkalima laxira. La porte est ouverte. Awal aneggaru, Massa Buɣrari Sumiya tesɛa licence anglais. You speak English fluently. Okay. Welcome to our studio. Thank you very much. Yeah. You speak Targi. Tamaha. Tamaha. Give us the last thing you tessarameḍ, asirem-nnem, comme jeune, Tamaha, txeddmeḍ di tmelɣiɣt di Lezzayer, di tkebbanit-nneɣ tameqqrant, without saying who is who, hein? Efk-aneɣ-d awal aneggaru. وأنا كلمة ماذا بينا هندم على البداية تقيم هي الكلمة الأخيرة كيف كيف هي نهارت إنه أنا كلمة ماذا بينا ويا غينوبة ندعم قد ما نقدروا، ندعم داودين الحلم نسن داودين، ما يبقاوش محرومين طول حياتك. كنت تحرموا من جهة الأهل، من المجتمع نسن. نكني ندوب تنحتوي، ندوب سنيلال داودين هارت وارن. عند غنمينا نكني و Oh, thank you very much indeed. You are welcome. يعطيك الصحة. Thank you very much. Awal aneggaru, Massa Saɛdawi. Awal aneggaru, je demande à toutes les femmes, ma sɛan dderya-nsen ur ttceyyiɛen ara berra. Ad zenzen, ad, je sais pas, yuɣal lweqt. Yuɣal lweqt. Et ma bɣan ad d-asen ɣer siège, مرحبا بهم. On va les aider. Ad nexdem. Ama ay yessetma, ay ayetma, ad d-nas ɣer tmarit n uɣmis-nneɣ, n tedwilt-nneɣ Tafat n Usirem. Ad wen-nini belli tɣawsa tuɛer di raha nexdem di ra n imeẓyanen, netɛemmal fell-asen belli nutni ad d-yas wass ad ilin d irgazen tisednan, bṣeḥ ma yella saben d ilemẓi, ur sen-nuci ara lfurṣt bac ad qran nezzeh, ur sen-nuci lfurṣt bac ad iraren, u ad ssnen, u ad afen, u ad rzun, u tazmert-nsen, yeɛni, elle est exposée à tous les dangers, surtout di ad xedmen, ad wehnen di lebden, allen-nsen ad ilin ferqen jar uṣurdi, jar d uxxam, jar tɣawsiwin. Tiɣawsiwin-agi kull ass-iǧ ad d-wellant fell-aneɣ comme un fléau, un fléau social, la délinquance, tiɣawsiwin-agi llan d-slalent lǧarima lmunaḍḍama, u llan iwdan yiḍ, ur ɣer-sen ca n wulawen, ur ɣer-sen ca n tsa, di ra ad afen ameẓyan ama deg ubrid, yeznuza, niɣ yeḥwaǧ ṣurdi, yustaɣellu li aɣraḍ uxra. Taya mi neqqar lǧarima lmunaḍḍama, ṣafi, ma neḥḍa arrac-nneɣ, ah neḥḍa si yiwdan-agi llan, ur ɣer-sen ca n wul, ur ɣer-sen ca n tsa, u ttesteɛmalen imeẓyanen di tɣawsiwin n yiḍ, am les dealers, la drogue, qqaren-asen les dealers, ad as-yeǧǧ d ameqqran, yeznuza, bṣeḥ ad ameẓyan d abrid, la police ur tenǧamc ad tebbeɛ ameẓyan. U ma teṭṭef ameẓyan, ad k-tini mineur, ṣafi nehni, ṣḥab lǧarima lmunaḍḍama, يستغلون الأطفال في ترويج إجرامهم. Ɣimet id-neɣ di ran tilifizyu aɣelnaw wis rebɛa s tmaziɣt, ɣimet id-neɣ di ran tafat-nnun, tafat n usirem, ag snujiwen imaziɣen kul, ass-a tella d lfaska tameqqrant, imaziɣen mlilen, Imuhaɣ, Bjayt, Icawiyen, nemlil, Rebbi aɣ-nila imam termunt, wa teqqim tamurt-nneɣ teḥla, ɣer tufat, tanemmirt.